batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah madrasar tamam dust ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakibálla dua gorir. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan goron, iman amolor doulot loiyóre tákit faribálla toufik dan goijjón. Amin ya rabbal alamin. Onorar hañsé uggúa añí uggúa fistá di feçaiyé. E fistá uwar modde ekkán nizor háyator modde ibrot hásol óde endilla ekkán hotá boyan goijjé, beci cúndor laiggé faiyóre. Ei hísafe onorar hañsé dilam. Yián Arabir maze lekí hísafe onorar añí yián buzái dir. Yiánor maze hoódde, لو فرج الله عن يوسف عليه السلام في أول ابتلائه لما آلت إليه خزائن مصر قد يطول البلاء ليعظم العطاء، فثق بالله ولا تستعجل. Uggúa hákime, hékmotdar, boro muháddis, mufti, ammattú beci siyasotdar, hékmotdar, endilla uggúa alem, íbaye yián lekké de. Íbaye hoódde kiyán hoilé, hoódde Yusuf aláihis salátu wassalám, zibá nobi duniyattú guzoijjé, zibár mutaallek Kuranor modde 15 fistá, 16 fistá foijjonto loiyóre uggúa súra nazil óiye. Hozorot Yusuf aláihis salám. Hoódde íbare ze Allaye emtihan ókkol goijjé, beci emtihan goijjé. Héçe bútore foila cúrur maze zeggúa niki emtihan goijjé, báiyainde mari mari loizaiyóre kuar maze félai diyé goi. Baforé hoiyé de, añárar fúañti kélaibálla do, añára kélaibálla zair. Bafor nam accíl de Hozorot Yakub aláihis salám. Toi bafe hoiyé de, no, tuáñra kélat táki zaibo goi, fuare, añár fuare, Yusufore bage hái felibo. Íbar uore musibot aibó. Fuainde hoiyé de, no, abba, añára íbare saiyum. ونحن عصبة. Añára saiyum, añára boro uggúa jomaat así de no ne. Añára 10-11 bái así, íbare kene bage hái faribó? Toi bafe kúb no dibálla sail, yar fore yó bái fuainde beci mojbur goijjé ar diyé. Toi ítara, ítara no bái accíl de ek mar, ítara dui bái accíl de ek mar. Toi bafe ek ma dua óiye de riya. Toi hísafe bafe ek ma dua óiye de yíanolla bóliyore Yusuf aláihis salátu wassalám óilde ei Allaye íbare nobi banaibo de yían bafe, bafe nobi accíl hísafe bafor dilor maze elham óiye. Fuaindor bútore Yusuf aláihis salamor bafe beci ador goittó de yíanolla. Ítara ze niki no bái accíl, ítara Yusuf aláihis salamore ducmoni goijjé. Ducmoni ki goijjé? Ducmoni goijjé de íbare kélaite loizam buli hoiyóre loizaiyóre íbare murar mari mari farattú niyelle de yían tora mari mari loigiyé. No báiye mari mari fiçi fiçi loigiyé. E báiye gile e báiye eggúa mare gúca, o báiye eggúa mare, e báiye eggúa mare, illa mari mari loigiyé. Loi zai baade félai diyé goi de hoçé murar bútore uggúa fath kuar maze. Zibár maze félai dile ar hímikká uor mikká uçí ain no fare. Zibár maze háf óite, bissú óite, dhoilla bodhoilla januar ókkol, boro mur kuwa íbar maze accíl. Endilla uggúa kuwar maze Yusuf aláihis salátu wassalamore félai diyóre báiyainde aigiyé goi. Aái baade baforé hoiyé giyé dé kiyán hoilé, añára abbá kélat accílam, tuáñr fuaré bage loi giyé goi, bage hái felaiyé. Sóiya bazu uddá lou sóiya en hoiyére, bazur maze lou tu bóraiyóre ainné. Añára bazu uwá faiyé dé, sóiya bazu uddá lou tu bage ki gorí felaiyé diya, tuáñr fuaré hái felaiyé dé. Atfai na za hotá. Toi 12 farar maze mustakil 15 fistá foijjonto mutaallek wakiya asé. Yusuf alaihissalamor mutaallek. Bái, ende keén goijjé dé, Allaye ki goijjé dé Yusuf alaihissalamore, yar fore zaiyóre Zulaihaye ki goijjé dé, e mutaallek wakiya asé. Toi tóile Yusuf alaihissalatu wassalamor bafe bazu íba dekíyore, "Fasabrun jamil", añálla ehón zorurot óilde sobor goron, ar kessú nái. En hoiyére bafe ki goijjé, sobor goijjé, ítara fua Yusuf alaihissalamore kuar maze félai de aigiyé goi. Kuar maze félai de aiyanor sáte sáte Hozorot Jibril alaihissalatu wassalamore Allaye di fáçaiyé. Jibril alaihissalatu wassalame Yusuf alaihissalamore kua íbar maze córonor siyaror maze ki gorí raikké, buwari raikké. Íbare hefazot goijjé. Yar fore zaiyóre ekkán but, boro jahaz, ek zagattú zadde ére, ek zagattún ei zadde ére ítarattú faní lager, ítara kua íbar maze faní lagiyé. Faní lagiyé de ére, ettór maze oi ki hoó de íbare, fanír balti zettór maze kuar maze félaiyé, rosíd dóriyóre Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam balti loiyé, baltir sáte uore mikká uçí aigiyé goi. Atfai na za hotá. Toi fore zaiyóre ítara Yusuf alaihissalatu wassalamore oi Misiror maze loi zaiyóre ki gorí félaiyé, besi félaiyé. Toi Misiror maze zaiyóre besi de ére Misiror zeggúa niki wuzir accíl, Zulaihar zamai. E Zulaihar zamaiye Yusuf alaihissalamore ki goijjé, kini loiyé. Toi kini loonor fore Yusuf alaihissalamore tarár maze raikké. Yusuf alaihissalatu wassalam beci cúndor accíl. Tamam duniyar maze sobse beci cúndor accíl Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam. Endilla añárar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sobse beci ki accíl? Cúndor accíl. Hádisor maze en asé. Yusuf alaihissalatu wassalamor cúndori boilde dekíle mottor manúic acek ói zaibo de endilla cúndor. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúndor accíl de boilde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zeto deké manúic eto muhabbot foida ó, zeto deké eto muhabbot foida ó, endilla cúndor accíl. Atfai na za hotá. Toi fore zaiyóre ei Misiror zeggúa niki wuzir accíl, Zulaihar zamai, íbaye Yusuf alaihissalamore kinné, kiniyóre góror maze raikké. Yusuf alaihissalatu wassalam zettór maze keke sukul lage fán óiye, balek óiye, ei Zulaihattún Yusuf alaihissalatu wassalam loiyóre burai goríballa buliyóre erada óiye. Yíanolla buliyóre íbare góror uore tuliyóre hoiyekkán doroza ki gorí félaiyé, bondo gorí félaiyé. Bondo gorí félaiyóre Yusuf alaihissalatu wassalamore burair torof dawot de dottór maze Yusuf alaihissalatu wassalame, "Inni akhafullah", añí Allaré dhorair. Tui añáre ziyánolla dawot dor, añí yián gorí no faijjum. Ene hoiyóre duror maze ki goijjé? Duñr diyé, doroza bondo accíl, uottú fuk diya accíl. Duñr diyé, duñror sáñte sáñte doroza zetówan niki fuk di di aiccé, tala mari mari aiccé, Allaye ín beggúnore ki di félaiyé, kúli di félaiyé. Lasor maze zaiyóre muúntu foijjé goi de dini zon, Zulaihar zamair muúntu. Hétunor maze Zulaihaye hoódde, "Man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adhabun alim." 12 fara 17 fisthár maze aiccé de, maiyafuaye hoiyé de, Zulaihaye Zulaihar zamaire hoódde, ze niki tor ahál loiyóre burai goríbar niyot goijjé, hoódde íballá dui surot, noóile sókto azab diya foribó, noóile íbare ziyól hánat golai raká foribó. Atfai na za hotá. Ete óile yar ek musibot. Zenar torof dawot diyé, yá ekkán musibot, yá ekkán emtahán. Kuwat félaiye de yá ekkán emtahán. Yá arekkán emtahánor maze forer yían óilde ki, zamair muúntu ere foijjé goi mottor, maiyafuainde teri fai sóinne fai zane hoddúa. E maiyafuaye ki hoiyé, hoódde íbaye hoódde, Yusuf hoódde añár loi ene burai goríbolla erada goijjé de. taré hone lorai ainné de yá. Toi ehón, toi taré ki gorá zait fare? Hode taré yáto azab do, yáto hode jelhánat golai do. Toi lastor mazé zaiyóre uggúa 6 macór age éndilla uggúa gura fuaye sákki diyé de, hode kurta híbar komis ki sámnettú fáça náki fisóttu fáça yían soó. Sámnettú fáça ódde óile, sámnettú fáça ódde óile Yusuf aláihissalamor hosúri, fisóttu fáça ódde óile Zulehár hosúri. Fore zaiyóre sek gorí saiyé de komis fáça hontún, fisóttu fáça. Te tóile buzí faijjé de zamaiye hosúri har, bouwor hosúri, Zulehár hosúri de buzí faijjé. Buzí faranor fore yó lastor mazé Yusuf aláihissalatu wassalamore ki diyé, ziyólot dil. Etóle ziyólor mazé bohút bosór accíl. Baáz rewayetor mazé aiccé 7 bosór. Etóle ziyólot tákonor fore Allah tabaraka wa taala íbare ziyólhánar musibotottú Allah íbare ki goijjé re, bair goijjé. Bair gorónor fore, bair gorónor agottú Yusuf aláihissalamore zetón nilibálla hoiyé, Yusuf aláihissalame hoiyé de, añí etún foijjonto ziyólhánattú bair no óiyum, zetún foijjonto naki Zuleháye hotá yián no hoóya, hosúri añár Yusufor no. Híyan zetún foijjonto Zuleháye ekerar no goré, etún foijjonto añí ziyólhánattú bair no óiyum. Lastor mazé zaiyóre Zuleháye ekerar goijjé. Zuleháye ekerar goijjé de ki? Hode hosúri añár, íbar loiyóre burai goittó añí saiyí de, Yusufe saiyí de no. 12 fara 20 cúttamma ayat íba asé. أنا راودته عن نفسه يوسف. Yusuf loiyóre burai goríballa añí cesta goijjí de, Yusufe goijjé de no. Asóle yián to Yusuf aláihissalatu wassalam sáf de yián ki óiye? Buzí faijjé duniyai, íbar zamaiye buzí faijjé. Yar fore ziyólhánattú íba ki óiye re, bair óiye. Bair ónor fore etóle íba Misiror ki boinné? Badcá boinné. Misiror ki boinné? Badcá boinné. Tóile Yusuf aláihissalatu wassalam yar fore íba Misiror ki boinné? Badcá boinné. Yar fore Allaye íbare nobi banaiyé. Misiror badcá boinné. Yar fore de Allaye íbare nobiyo banaiyé. Atte na za hotá. Te tóile ehón céke hékmotdar, siyasotdar, muháddis, mufti báiye hoódde, hoódde Yusuf aláihissalatu wassalamore de zí Allaye foóila cúrur emtahanor mazé de zí báire Allaye uddár gorí felaito bóliyore, lamba cómo foijjonto de zí báire Allaye emtahanor mazé no rakíto bóli, híba Misiror hóza iyanor ki boni no faittó, malek boni no faittó, zimmadar boni no faittó. Misiror decór zedún hókumotor mal asé, iínor ze niki héfazotgar asé, zimmadar asé, e zimmadar bonníl honnúa, Hózorot Yusuf aláihissalatu wassalam. Te tóile céke hoódde ki, Yusuf aláihissalatu wassalamore Allaye de cúrur emtahanor mazé íbare de zí, Allaye íbare emtahan iyanor mazé íbare uddár gorí felaito, dóro bái, ende foóila cúrut de kuat felaiyé, kuat felaiyé de ín héfazot goríyore górot loi ainto. Íbar siyar fore ze musibot ókkol guzoijjé, maiyafuaye zena goríballa mojbur goijjé, yar fore zaiyóre ziyólhanat giyé goi, ziyólhanar mazé bout bosór accíl. Etóle e musibot iínor mazé zí íbare Allaye no rakíto bóli, híba eddúr mortoba wala no bonito. Íba Misiror ki hoóde, malor, ki hoóde, zimmadar boni no faittó, Misiror badcá boni no faittó. Toi tóile yián hoiyóre añáráre yián buzár de kiyán hoilé, tuáñr hañsé, tuáñr gaar mutallek, ya tuáñr bour mutallek, ya tuáñr fuaindor mutallek, ya tuáñr maa bafor mutallek ekkán musibot aiccé. Musibot yián ammá fikir gorá forer de, hattú tuáñttú fikir gorá forer. Etólla goiyáke musibot tuáñr uore aiccé diya. Éilla zodi musibot aiyé de óile, hoóde tuáñra yián ammá de ki goró? Allar uore bórosa goró, sobor goró. Innallaha ma'as sabirin, Allah dui fara dui fistá ma formaiyé, Allah sobor goriyar sáñte asé. Sobor goró de óile, Allah tabaraka wa taala tuáñre duniyait ahérator maidde musibotottún aró dhabol tuáñre Allaye asani dan goríbo, kúci dan goríbo, faragot dan goríbo, en hoódde. Zeilla niki Yusuf aláihis salatu wassalam muktalif musibotor maidde, emtihanor maidde foijjé, hoyekkán musibot emtihanor maidde foijjé. Híyanor maidde zeilla Yusuf aláihis salatu wassalame zeilla sobor gorónor dara Yusuf aláihis salatu wassalamore zeilla niki Allaye kamiyab goijjé, Allah íbare nobi banaiyé, Allah íbare Misiror badcá banaiyé. Otfai na hotá. Fore zaiyóre mottor baf loiyóre mulakat goráiye. Otfai na hotá. Etolla yíayo tuáñra zodi tuáñrar hañsé éilla honó musibot emtihan aiccé de óile, Allar nacúkuri no goijjó, Allar cekayot no goijjó, sobor goijjó, sobor goró de óile tuáñr uore musibot aiccé de yíattún aró dhabol ki aibó, kúci aibó, asani aibó, faragot aibó, en hoódde. Otfai na, sob somoi Allar uore ki rakíba, bórosa rakíba, Allar uore tuwakkul goríba, beci joldi no goríba. Honókkán mabalar maidde, honókkán musibot aiccé, yián hára kén ózargói, en hoiyóre joldi no goríba. Allar uore bórosa goríba, Allattú magiba. Allaye tuáñr muckilatoré ki gorí dibó? Asan gorí dibó. Dui fara dui fistá ma Allah formaiyé, "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Tuáñra Allattú modot tolob goró, nomás fori foriyóre, soboror sáñte de, nomásor sáñte Allattú modot tolob goró. Innallaha ma'as sabirin. Allah sobor goriyar sáñte asé. Allah sobor goriyaré modot goríbo, en hoódde. Ar ek ayator maidde aiccé de, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bigairi hisab." 14 farar maidde Suratun Nahlor maidde aiccé de Allah formaiyé de, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bigairi hisab." Allah sobor goriya ókkolore hisab sára ki dibó? Borpur ajor dan goríbo, en hoódde. Otfai na za hotá. Etolla duniyar maidde manúic torki zaibálla sobse beci boro jinis añárattún nizor bútore foida gorón dorkar, yiánor nam óilde ki hoilé sobor. Otfai na za hotá. Ei hísabe hás gorí musibot aiccé de óile sobor gorit faribálla, musibot aiccé de óile yó Allar cúkuriya gorit faribálla Allah añárare toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.